Again, I'm back with part 2 wale video ndisanda kuyiposta. I realized, guys, khona into engaphelelanga, so I decided, you know what, let me come back ndizoyigcwalisa. So in the first video ndithetha about appeasing, you understand, our ancestors. Ndithi xa singabazileli, as in umuntu oyindoda akhatshwa abuyiswe xa ibhubhile, umuntu ongumama aphiwe inkobe zakhe azilelwe ngokusesikweni. Obhubhe ngengozi ingozi ihlanjwe, uyayiva ke ngoku, kuyolandwa umoya wakhe kuloo ndawo athe wabhubhela kuyo. These are some of the things eziba zingqinamba zomuntu obhubhileyo, bangela into bi-cross over yakhe angakwazi uwelela kwilizwe leminyanya xa zingenzekanga ezi zinto. I see people prioritizing umzekelo ama-tombstone unveiling. Umuntu will buy the most expensive tombstone for umama wakhe okanye utata wakhe, engazange wamzilela, engazange wenzelwa inkomo lo tata. Uyobeka ilitye phezu komntu, because ilitye, as far as I'm concerned, is just how do I put it, just a marker into yoba singalahleki xa sikhangela ingcwaba lakho. Uyayiva, nokuthi indlu yakho yokugqibela ibe ntle nje qha. It does not help you cross over. It does not help you meet your ancestors. Uyayiva le nto ndiyithethayo? So first things first, masiqale sikuzilele, sikuncedise kolu hambo lwakho. You understand? Ukubana ngaba ubhubhe ngengozi, mawuhlanjwe amanxeba, uze ke ngoku kuhlanjwe nekhaya lakho, ukuze uzokwazi uba sisinyanya esihle kubantu bakokwenu, ngoba uhambe wena ngeshwangusha. Uyayiva? Phambi kuba sikwenzele amatye, anithi ilitye alibalulekanga. It's very important when you can afford. Mna, for example, I prefer ukulenza ilitye ngela xesha kungcwatywa ngalo, just to cut costs, you understand. Anoba singaphinde siphinde kuzodityanwa ngenye idinara, siphinde sikhangele umfundisi, phinde kuxhelwe enye inkomo just for utyhila ilitye. But ke ngelinye ixesha umngcwabo uthe gqi phantsi kwekhwapha, asinawo amandla okwenza ilitye ngoku, you understand, lawube lilandela. Mna I say, mna bendizawuqala ngokuzilela lo mntu phambi koba ndimenzele ilitye, because ndikwenzela ilitye kodwa umoya wakho uyazula, awukafiki kule ndawo yakuyo. It's not fair. Uyayi-understand le nto ndiyithethayo? So ngumsebenzi wethu thina abantu baphilayo ukuthi sibalungiselele. Abazukwazi ubuya bazilungiselele ngokwabo. Utata wakho kusenokwenzeka into yoba ushiye ilifa elingummangaliso, nalidyarhaza, nalityiwaza, nalithini. Akazuba nawo amandla obuya azonqanda into yoba yini bethu nana, zaphela iinkomo zam kodwa anikandikhaphi nondikhapha. Akazukwazi, uzawunyamezela zide ziphele. Umuntu onamandla okwenza loo nto leyo ngumntu ophilayo. Xa usazi into yoba utamkhulu ushiye amatyala, ushiye engamsebenzanga utatakhe, luxanduva lwakho wena ophilayo ukusebenza ukhokho wakokwenu. And then ngoku xa nifuna a-holistic, you understand, major yoba siqiniseke into yoba izihlwele sinazo apha ekhaya and ziphilile futhi, guqulani abantu abadala okanye masingenise abantu abadala. Ixhaphakile ke uzawuva iinyangi zaseSwazini, zase-KZN kusithiwa abantu bangakini, abantu bakini bangaphandle bafuna ukungeniswa, bangeniswa ngembuzi. Yeva? Isizwe nesizwe okanye mandithi uhlanga nohlanga lunendlela yalo yokwenza amasiko athile. Ungenza abantu abadala, mna ngulaa msebenzi ndithi yinguqulo, kuguqula abantu abadala. Abanye bathi kwenziwa inkomo yezihlwele.
yeva siyabangenisa silungiselela nabo bangazange benzelwe baphosakala esibaziyo we owe them inkomo zabo, but esingabaziyo ikhona la generation ufumanisa phaa kookhokho zange balungisane bonke, so kukho amathamba lapha ekhaya angaphandle adinga ukungeniswa. And ke ngoku you might find into yokuba umntwana wakho njengoba unenkani kangaka ungafuni ukwenza lo msebenzi, kodwa umntwana wakho uleqwa yinkomo koko emathongweni. You might find into yokuba njengoba engaphumeleli nje, ithi kanti esakhe isithunywa esiphethe iintlahla zakhe sikweli qela lingaphandle lingangeniswanga. Uyawuhlala izinto zakhe zingadibani ngoba umuntu ofumbethe iintlahla zakhe, the person carrying her blessings do not manifest because the person carrying those blessings ngulo ningamhoyanga ungaphandle kudala enkqonkqoza kunemathongweni animoyi. Kanti sisithunywa sentandokazi yakho angahambeli indawo umntana, kanti konkoku umqobo nguwe. Iyavakala ityuwa emngqushweni. Ndiphinde ndibuye ndithi nantsenye impazamo esiyenzayo, ufike uthi wawuphangela awukabikho nandawoni kulo msebenzi wakho, uyayiva ke ngoku sowufuna uxhela inkomo ubulela abantu abadala. You know, umsebenzi onee-frills, kunee-catering, kuneentoni mntakabawo, uyayiva ke ngoku. Kodwa sinamatyala apha ekhaya, kuphalazwa igazi lenkomo yetheko lakho, ubiza abangani bakho, kuselwe iJameson neeGlenfiddich, yathi neeGlenlivet neeYagermaster, kuqhufuzwa amashampeyini, iiVev neeMoët neentontoni. Kodwa kunamatyala apha kokwenu. Ukhokho umnikazi walo mzi akakho, zange alandwe emanxoweni, wena uqhufuza amashampeyini. Ithi loo nto leyo sinamatyala nje, amandla wona sinawo, singazenza ezi zinto, into kunayo asifuni. Zibuye umva xa kulapho kuzibuza into yoba hayibo bendiwenzile nje umbulelo, hayibo ndisuke ekhaya, uthi ufika eGoli ubuya ewenze elo theko lakho ke lo mbulelo wakho. Uyayiva ke ngoku, there's nothing wrong with umbulelo, ningandivi kakubi. Kwikhaya eliwasebenzayo amatyala akho nto imbi ngokubulela, vele umntu xa ephiwe uyabulela. Uthi wawubuya, ndithetha ke ngalo ungahoyanga amatyala kokwabo, ubuye izinto azingahambeli kakuhle. Yeva kuhlalwa iintlanganiso ngawe, people are trying to manage you out of management. You know, no one is talking to you. You know, izinto zihamba until you are frustrated. They are frustrating you into yoba mawuphume uphele. Phelelwa ngumsebenzi. Uyayiva? Kuthi kubekho isichotho, imoto yakho ipakile njengezinye iimoto phaa phandle, eyakho imoto ubethwe ngamatye kakhulu kunezinye iimoto. Why? Ubethelwe into yoba kaloku wena ubuyoqhayisela abantu bakokwenu abangasekhoyo ngamandla onawo, ubashiya bengaphandle bepanekile, because xa singabasebenzi bayafana ingathi basetrongweni. Imagine iminyaka umuntu ehlele elindile uzokhululwa. Mna imagine njengoba ndiligqirha liphuma zizandla okanye iminwe loo nto leyo elisebenzayo ke, kodwa ze abantwana bam aba ndibakhulise ngemali yobugqirha, ngemali yokunyanga, bangandichitheli iintsimbi zam, ze bangandigodusi ngenkomo. Hayi papa, ndawubuya kakubi. Hayi basengxakini othamela ukubana ngaba bazawulibala zinto zomhlaba. Yeva, basindiswe. Yayiva ke ngoku abasayazi ngoku into yoba bebefunda ngemali yasemrhawuleni. Ubo ndiyabuya, zizawukhala ke manje, zizawukhala kakhulu. Camagwini bethu nani, please share, like, yonzani yonke into mane yenza into yoba umntu you know thandeke ebantwini. Cama.